Hello. Obi pale ya ye. Eh, domo o, agwa yi. Imo wa me no. Iponsa ase mutabe evuti mo kwa. Okay. Talk me, baba. Baba, ye, mo wa we gbera wa. Aya wa ma ya. Now, community whereby you are a very young handsome man, and we do we ni ara ọjọ́ we àṣìṣọ́gbọ̀n ìyìnì no karo yi or expire. This stupid girl tí we ba Osagwe. Hello, my people. How dey? I'll put this audio. Mona listen. This man wey dey talk so na a baby papa or a mama na mama wey dey Canada. Na him call papa twins. Dey tell am say this one, the other one, and ah, Jesus, but some men sha, hey, the way one na take dey do, eh, get as e be o. Papa twins with mama na mama get issue. You call papa twin, you say make dem remove you comot for the matter. So make dem go find the man wey be say e just born for now. Make dem come dey drag himself. Oga, you go nowhere. You go nowhere. As far as say you don even call sef, na dragging. Ah, na you even carry yourself come. Instead of make you just, like, try to make peace or not just call anybody, you come dey talk everything. Na so you buy this one for your pikin. Who you wan buy am for? Who go be buy something for your pikin? No be you be the papa. As you take come talk say, almost odo bieyo, almost odo wanona. Ha, Jesus, na wow. Me, I no understand o. This talk wey you just talk so, e make sense? My people, if I put am on listen, abeg mona still talk am whether e make sense or e no make sense. Because as you call, tell the person say this woman just newly born. Ege ade ya yen. Wasi aye, zobu aye, geka koko, koke gbene. Do wa we ga gwi later. You understand? Something like that, something sweet, you fit tell am. Or in the name of say because your pikin dey there. Osagba gi aden yo ho na bania. Or you we no reba ni we ma be pity e we aden ga yo ho na we oke sun e. Or ona do ade nervous ba or eti do agbo we. You no even think all those one. All wetin you just think is that yagwa lo pe no be na no wa do aro bi e wa mu me you we this one, that one. If you want remove yourself, there are ways to remove yourself. Either you no even talk for the matter because e be like say you dey on wa mu we. If as me tell this you, the man dey, the hunger wey dey, but e no be small thing o, to talk all these things wey e be say e talk. E no make sense, oga, eh? Because na dey carry una self come, una don carry una self come finish. Una come dey talk say, I no do am, I no do anything o. The call wey you call now don just prove am say you want make dem saga this woman, because otherwise you for talk say wala wo wo, ezoni wage ewe, ime mi no sunu, e mata ma me we wa tie bo me wo doni, ete bu wa ha gbe me o, e la wo wo, so ko na e, ogun me be koko mo. You no even talk that one, you just dey talk other things. Hey! Na wow! Nothing wey we no go hear from some men mouth o. Even though say una get issue, as far as say the woman ma eladian do tear bonwe, do see wo bossy wo we, you for still, like, regard am because of wherever your blood dey there. Okwo na asaba gi ahun mi ba, e go still affect your pikin. Abi you no know? Make I put am, make una listen, make una hear some men the way wey dem take dey behave. Una bye bye o. Hello. Obi pale ya ye. Eh, domo o, agwa yi. Imo wa me no. Iponsa ase mutabe evuti mo kwa. Okay. Talk me, baba. Baba, ye, mo wa we gbera wa. Aya wa ma ya. Now, community whereby you are a very young handsome man, and we do we ni ara ọjọ́ we àṣìṣọ́gbọ̀n ìyìnì no karo yi or expire. This stupid girl tí we ba Osagwe. Okay. 4 years ago, he said, all money raised 6 months, he said. So, oga no be nana. Or keke na ye ni go. Go. Because again, must say our money raised 6 months. Okay. Èmi àná, ẹ̀wọ̀n ni mẹ́, ẹ̀rẹ́ respect, ọ̀tún òwe, òwe sí ẹ̀rẹ́. Okay. Wàá mi throughout that time ni màá yá dẹ̀gbẹ́ reconcile ni. Ìwọ ọ̀pá yìí social media rẹ̀, wà á gba ọkọ̀ tọ̀, Facebook o, WhatsApp o, ọ̀pá yìí wọ́n rẹ̀ become my discipline. Okay. But ọ̀yìn lè bẹ̀rẹ̀ ọ̀nà mi yàn ẹ̀wẹ̀ ẹ̀yìn ẹ̀yàwó business ní láwòwò, ọ̀nà continue. Power talk. Òwúrọ̀ máa ti gbòun, òwúrọ̀ máa ti gbòun ló gbà. Every ni meje. Yes. You understand? Epa wa ni me wa love you we you do with mama egwa there. You understand? Before, okay, Baba. Before this time, in Nigeria, make send you go give ya di moto. No ga fi. Omo ni ni ma bi ni $4,900. A list no gbe do ni ya de yo momo. The list go before na. Do we send you go be no ya gbon e. E me na we e wo we i ko le wo. E so la na ma gan se we ya no pa ma gan se o we e o. O we a ri bi omo we a ti we ya do we. I paid almost $5,000 ni ya de yo momo. Yo to boy type e de. Ore man, ore phone e me na gwana. Nigeria make send you go give ya di moto. Nigeria. School me the allowance again. Jesus. The school. A laptop he me then you know ya get school. Aga no ri palo eni ri me mo mo ari e Canada. Eni me na da ga no ri palo eni. Oya do ige ma se. Me me la wa we e de me la wa we COVID-19. Eni me so a fie dollars yo ya fie. Oya de share no mo mo ovi me ni ga to ta yi ka ga ke ya. So what I'm trying to say, wa gwale ni awa no bi na na wa ya esi wa. When ni me social media there. Oh, me me with this, sir. Okay. And you know see, in social media and all that. Even but yeah, the my wife na go one time. Ora ya call the movie. Or when the movie tie ne shento no saga ne. The movie na we. Oh, the movie na tie no ha. The whole land and Jimmy na we ah. The mo excuse me na na we e boy e ni ki mo ma e we yo interest e boy yen ya. Very. Yo gba we je na. Jesus. So no be ya we go or whatever. So only if you don't see any na we no dey gbe bi me. Other we marriage, other dey gbe bu mi adi. E mo wo we se, e mo smart se, e mo tan se, e mo me go se. No do ni no yari yare ma, e yari yare. O se na le le ti le we o do bi e yo. O na ire do bi e yo, e we do ta wo ku anu we we ma we dey gbe ya bi na. We gbo kuku le. O ya le we mi ni. Oya me we mi ni. So babala, omo ame uwa wa gwale ri ogbe no da bi e na. Iwa oni, iwa oni, iwa me oni sa, iwa oni. Oni me ya so agbe na, ito ri ma we baba. Ito ri. Because any, because until you no see me any no real America. Oni opa wa awon agbo. Iya bi je, iya awon agbo. Me wa. Iye mo mo bu mi ajo. Iye mo mo bi mi ajo. Iye me ti se yo gbe me na. Because iya gbina, e bobo ya si ni gbe. Ipa na ma re iye ya bi e na. Jesus. Owo ye, e yo na. Bi me si yen. Ave, awo se me ya be fe ni Nigeria, o ti ye ya gbabo. E ma no e godfather, o ti ye ya gbabo. Na ka mi wa gwa ye mo sa pe, iye le ko wa ye. E no yo si me ai, iye zuo. Igbe tu mo si re kenu ye. 3 weeks of that kan, e na we ya gwa. The next one, you have a, ti, awo se me na we change ticket. Ne ya report me my police. Ina wa gbe, ede ni me gba, awa le do fi me, o ko du kule do fi me, me vi moto yo, vi, o ya drop me report, o ma drop me. Ikú àwọn àmàwọ̀ ìgbà rẹ̀ láwọn ní. Call your story. Ije, Kẹ́mọ́tà, ilé mọ́tò gbé wò wáyé, bàbá. 2 months ni gbé, 3 weeks kẹ́kàn, ẹ máa wọ ya gbé gbé wọn.